Oke, jumpa lagi di vlog saya bersama Kak Agus Kuncung 4WD. Lokernya durepke ya. Loker manual. Gas, gas. Ini kan, kalau ini lah. Win, kalah. Ngaku wes takuan. Halo Mbak itu. Oke Pak, tadi acur mungkin nggak penting ini. Oke. Ini dewe ada orang nganggo gini. Oke. Ini Kelantan. Ya mesti tak niki Mak, motor ki gini. Walah. Trek ya ampun.